Seta pini Karbi Anglong arat atum chini, jara asai angdeng klemji seta, council atum keklem asai angdeng an ke Karbi Anglong arat aphansi klem, Karbi akhei aphansi klem. Hala four lane ke ba, interest big non malo. Lake hithuri vet lang, hithuri ni. Aphrang lo, la KSA danbom, chedanbomlo, hala four lane. Doboka pen Dimapur kevan atovar. Along le avepinsi J.I. Kathar abang ke asopo si case kepilo. Je dak netum aphan la, netum along le kedam an compensation ke ne account alongsi nangthap-et nangji pu. Bang pharo isi suse, aphai la court pen ke, bang ke Chief Justice bang pulo, nang bang along lele, nang account along kosonsi nang ke, nang de, nang kachethappo, lasi ako sa, a case abang ke set aside, quash pu saphat et close det. Therak memelo lake. High Court pen lake non helang ithiri ni bat la. Lason ta, laso amonit klem hai don bang letum. Hala ke order ta do, non jongsi nangtum langji pulote. Don marli atum apor ta dolo. Pini nangtum aning sampik. Dak nangtum matha nangji lapen ke. Arnisi malom dak nangtum isi atemon do. PGR, VGR kachesong. PGR, VGR ke neli le laso along le PGR, VGR kabonai kali. Neli mehang thekthela. British atum si dak ke kirul la. British atum si kachari la. 1933 aningkan si PGR lapen ke VGR. Proposed grazing land, village grazing land, mane jontu januar atum aphan laso kapechoji, laso kerai adim, bap kapechoji adim aphan. Hala ke a notification do nangji. Lasi Supreme Court pen isi parailo Punjab asor case sita namasi je PGR, VGR alongle along ke bang jok ta dolonglelo, non abang ke dak abang ke okop bap ithu nangpo. Lasi eviction do nangpo dak aron re pen kedotong. Netum council pen klemlo. Neli itum chepethekthe party kedo-an, political party kedo-an, ASDC, APHLC, CPIML, Congress, BJP, lapen organization kedo-an atum aphan ta hanglo. Song kedo-an, kethek kere kedo-an atum aphan hanglo, Arboretum alongsi neli pensi hanglo. Hadak si chingvailo je High Power Committee seng nangpo puke Holiram Terang si a-proposal pilo. Laso ateng pensi neli chairman lo, laso aphi pen ke Doctor Jayanta Rongpi dolo, Doctor Mansing Rongpi dolo, Doctor Dhorom Sing Teron dolo, Holiram Terang dolo, Jotson Bey dolo, KSA Ropho dolo, MLA MP atum dolo. Hadak si chingvai chingsai si jara lam ta cherailo. Lapen ke halaso kacherai ateng pen PGR, VGR along kedo atum aphan je notice pi nangji, sorkar gaonbura ta ingthan nangji pusi, laso arni pen puthot arni ke bang kre-isi sorkari gaonbura ta amen ingthan le arlo. Lapen ke haladak atum aphan notice pidamlo, bang jok a-CM ta amethang chithur phlot si notice kehang dam puke klemkle pinlang. Neli dolo, Rupsing Teron akehai atum dolo, lapen secretary atum dolo, Elwin Teron atum dolo, netum si hadak ke notice kehang damlo, nangtum dak ni krephong mok dam nangpo pu. Sita la hangdet pen aphi PGR, VGR along kedo atum, party kethom atum, bang 200 lapen bang 74 atum, lapen bang 200 sose atum pangrumpet pen bang 339 atum Guwahati High Court along case pidetlo, PIL case pidetlo. PIL case pidet pen aphi writ petition pilo. Pidet pen aphi alangtum aphan pulo je Principal Secretary notice kipi ateng pen ke latum ke suspension lo, eviction longle pusi, terek longle, tharle longle pusi High Court pen isi hadak adjustment pilo, interim order pusi pulo, writ petition ateng pen, laso ateng pen eviction longledetlo athe Contempt of Court Act 1971 under section 12 ateng pen pulongte, laso jongsi aron re pen klem pulongte, mama keklem hulasi phatek jang nangpo, adai abangke nelisi en nangpo pu lake. Lasi don manglitum, laso alam thanlo, hala kachesong atum aphan, hala kachesong atum aphan, lapen an kechoche pen halaso kachesong atum aphan ning oye. Seta alangtum aphan chiki nang pu Karbi Anglong Autonomous Council pen tokjir pen pilo, neli pilo, kachesong atum aphan ta. Seta laso amen pen kachesong amen along atum abhag atum ke halaso pen pat, halaso amen pen en pensi dak neli hem neli phu ke, dak neli phu kimvek, arnam arni dovek, Sumbo Ronghang, halaso habe ta habe, rong atas rong asar ta rong asar, arnam arni dovek ahem me kaichak ke lake anut kaprek kali, APHLC atum si me kai kai don mangli. Non ta video don, non ta anut kaprek kali. Seta don manglitum, laso jutang neli kaita ningjever. Lason klem nangne, klemte lason nangvesi, APHLC atum ahem ke Karbi Anglong kedo-an, APHLC leader ahem ke me kai lita itum team Karbi Anglong BJP atum ta un. Seta klemkle, laso jutang ke klemkle, lapen klem nangne, mo mo ta itum klem nangkle, don manglitum. Don manglitum, lason ako kaheno ajutang abang ke ilitum pavir nangji, lasi ilitum kemesen ajutang, kachingthur asai angdeng, isi isi pen ilitum jongsi chingki chethan pen pulongte, ilitum tame jara asai angdeng ta chunvekji lapen arnisi ke ilitum ta ajirding klui pen kachesong, ingsamjin pen ilitum chesonglo pulongte, hemprek ta longvekji pusi nangtum aphan neli pini laso chatai pen nangtum aphan. Don manglitum, jara asai angdeng ta chunji. PGR, VGR ta chunvekji. Neli nangtum athengno si ningje. Lata ilitum arnisi ke ning isipet pen ilitum aron ateng pen chedan pulongte, lata chunvekji pusi nangtum aphan neli kaita nangpachinilo don manglitum. Don manglitum, apor ta dolo. Lasi pini kevang an atum aphan ning sampik, lapen choro rete un-e, Sotro Teron akehai, lapen ke ilitum along Jona Singh, Jinison Teron akehai, lapen ke Anthony Teron akehai, la alanglitum, lapen de Rupsing Bongrong akehai, alanglitum chipiduk pen pini dak bang 300 sose Congress pen pache-o pen Team Karbi Anglong along klemrap pen nangpu kevang apot nangtum aphan suri suri akardom pajirlo. Lapen anparta dak ako nangchetong unthu, ilitum along Mohila Morcha amaiphi, lapen ke hala alangtum Rongpharpi, alangtum chepiduklo, Kheroni pen atum, alangtum kadokave, dak pini alangtum tame bang 400 400 atum ke APHLC pen, Congress pen, alangtum pache-o pen, pini Team Karbi Anglong along hokpet pen keja aparty along alangtum ta klemrap pet nangpu kevang apot nangtum aphan chorolo lapen dak pini kevang an abangphu bangphi atum aphan ta pini dak ke pinso atum kompik aphai ke, arloso atum angse jo dak pen, la pinso atum ke aphrang do chom hino, lapu ta arloso angse, pu ta arloso, kejoin atum ta arloso. Dak lason si ahem asor dorep asonte dak ta ekdom dak jang na jangje daji. Lapu ta so arlo si aphai ongpik so pinso. Aphrang dochomlo dak aphrang na dochom atum an chalo. Lasi so arlo atum ahirjume kipi ke lake ilitum ansose jara asai angdeng le klem pusita lake chunvekji pusi neli kaita ningjever. Kalima kalang don nanglitum. Pini so arlo dover aphai ongpik apot non kevangji assembly election tame longpho ta ilitum BJP aparty atum si hailapji pusi nangtum aphan pachini si neli lamthe ta ingtonkoklo, kardom.